Rutsel, despues di un periodo largu di preparashon, nos ta tin hopi gana, por fin e dia ta bai yega ku Kòrsou ta bai hasi su debut komo pais den Weganan Sentro del Karibe. Abo komo shef di mishon, ki sentimentu esei ta trese pa bo? Bo mi ta kere sigur komo m'a eksperensiá Sentro del Karibe komo atleta i awor ke komo shef di mishon, mi ta mir'el komo un tarea un tiki mas grandi i tambe un emoshon pasobra nos ta tin dies aña ku nos no por a partisipá i awor ku nos a partisipá ku bou di bandera di Kòrsou e ta un alegria pa mi pasobra mi a yega partisipá komo Antillas i awor ku komo Kòrsou mes. I enton mi ta super kontentu ku tur hende por a duna un man ku nos por yega nos ta pará dilanti di partisipashon komo Kòrsou na e Weganan Sentral del Karibe. Nos ta bai ku un delegashon kon grandi? Nos ta bai ku un delegashon di 47 atleta mas un 19 dirigente pa mas o menos un ku nos ayudantenan nos ta mas o menos 70 hende ku lo bai komo representashon di Kòrsou na Colombia na di 16 nos ta bula anto e apertura ta tuma lugar di 19 di yüli. Pero mi a komprendé ku e delegashon no ta bai en blòk, no tur hende ta bai huntu. No, e ta korekto pasobra kada deporte bo tin maki tin tres dia promé ku bo evento, anto dos dia despues di bo evento bo ta maki ta na Barranquilla pasobra dor ku lo bai tin hopi deporte, anto e via ku nan tin ta sufisiente pa bo akapará tur hende durante henter e weganan. Nos ta bai promé ku e promé delegashon, nos ta bai dia 10 di yüli, shèf di mishon ku asistente ta bai pa hasi preparashonnan. Dia 12 e kuerpo médiko ta manda dos hende pa nos prepará e parti médiko, anto dia 16 e promé delegashonnan ta bai. Nos lo bai tin awor aki, e promé delegashonnan ku lo bai lo ta sòftbòl, nos lo bai tin tambe landamentu, nos lo bai tin tambe karate i nos lo bai tin tambe e deporte di bela. E siguiente delegashon lo bai ta bai dia 24 di yüli i nan a sobrá deportenan ta bai Barranquilla. I mi a komprendé tambe tin un splitsing, tin algun ta bai Cali. Sí, den e kaso aki Colombia nan a organisá e weganan di siklismo, e parti di road riba kaya lo tuma lugá na Cali, anto e parti di BMX esei lo tuma lugá na Barranquilla huntu ku e otro federashonnan. Únikamente e deporte di siklismo nan mand'é Cali pasobra mi ta kere mas den e karenanan di kaya lo bo ta en sero, entonces mi ta kere nan lo kere pone den e ruta ku nan ta kore riba kaya. Nos a hasi un presentashon den uniformnan hopi bunita, hopi moderno. Ke bo por konta nos di esei? Bon, mi ta kere sigur nos ta tuma nota ku e e uniformnan hoy en dia a bira hopi kolorido. No ta un koló seku mas, bo ta haña tambe hopi variashon, hopi liña den dje. Nos a skohe pa esaki, anto en bèrdat awe manera mi a mira kon e presidentenan a reakshoná, nos ta kontentu ku nos a skohe un modelo asina kaminda ku Bo mira prinsipalmente Kòrsou ta resaltá. Anto tambe nos a kohe rumbo di tur e paisnan ku ta partisipá den e weganan aki, ku tur nos ta den via, tur mucha ta bisti e uniformnan ku nos ta bai tin. P'esei nos ta tin kuater modèl pa loke trata uniformnan ku nos lo bai bisti den via. Anto tambe na momento ku nan ta bai nan kompetensia bo ta haña e trainspak. Ora nos ta biaha tambe bo tin e polo shirt ku nos ta biaha kuné tambe style moderno. Pues tur momento uniformá. Sí, ta asina ki ta bai bin un skema kaminda kada dia ta bai tin un kombinashon di uniform pa den via. Na momento ku atleta ta sali for via ta bai ku su paña gewoon. Pero den via tur atleta, tur federashon ta bisti mesun tipo di kombinashon pa asina na momento ku nan ta bai kome, na momento ku nan ta kana den via bo ta mira ku ta Kòrsou ta enanan presente. E parti finansiero tambe ta regla hopi trempan, bo sa ta satisfecho ku esei? Sí, nos ta kontentu manera wòrdu bisa kaba gobièrnu pone 1.3 mion pa asina nos por prepará. Den kuminsamentu esnan mes no a yega serka nos, pero ya ora nos haña e kompromiso ku esnan lo bini, Komite Olímpiko a usa tur e otro fondonan ku tin pa e atletanan por a prepará. Anto awor ku esnan a bini nos a pone bèk e fondonan kaminda nan mester ta. Anto awor ku nos por drai, ku mi mester bisa ku diferente federashon a a prepará hopi bon. Algun a bai trainingskamp afó, vários di nan a bai kompetensianan afó. Pues mi ta kere nos ta drenta den ritmo kaminda ku pa bo bai un kompetensia bo tin ku prepará. Bo mester tin trainingskamp, bo mester tin kompetensia di fogeo i asina nos a hasi biaha aki, anto nos a bai wak resultadonan. Kiko ta bo deseo pa kua resultado? Òf kiko bo ke antisipá? Bon, ami a pone riba mi dedenan, mi a pone sinku medaya. Mi ta kere sigur barios di nos lo yega lugarnan final, den e partinan final. Konosiendo deporte mi ta kere awor ku nos a tin un aña i mei, un aña ku tres luna ku nos a prepará dirigí. Normalmente si bo bai pa medaya bo mester bo mester prepara kuater aña. Pero esaki mi ta kere sigur ta un bon step, tambe nos por mustra ku ta preparashon bo mester hasi pa bo por logra medaya. Anto tin federashon ku a prepara hopi serio, tin preparashon ku ta tin komo ta bisa poko mankament na kaminda, pero varios di nan a tin trainingskamp, varios di nan a bai kompetensia pafó i mi ta kere sigur sigur e eksperensia ku nan ta haña nan ta bai duna bon resultado na Colombia. Bueno, hopi éksito. Danki di bo parti, un biaha mas mi kier a gradisí Gobierno di Kòrsou pa nan fondo, anto mi kier a pidi pueblo di Kòrsou sostené nos atletanan ku bo pensamentu ya kaba nos ta un paso mas dilanti ku e otronan.